Ole gode to nyai pekamalot ko li Hebrew sarutasi quit le kisi tanila mata dini do puthi wedia me po oda pata khudli le pekale nusu alo so sri pula Yeshu tui ho le clear tho do muwe de bola amata thola bola ale plo yabla lota deep sidatu api anyane do me bo do paluta do pa do le yuahi apho ni tata do mo patsu bu patala patsa me do le dana le popwe odo patani do phi ka srola patsa tinya data do pano khoni do tiso tala tsri ne ke gadigada ba do mo phi kha patamula ata olo ke gidi pala asipatani me pha kalu tala or surgery like sayaklu tapako hiwe khotala me we Yeshu Christ blood of Jesus Christ me kwala tatu tatho loli pune ya mawe po Israel phudapa by hesawe sapo kopo damati o apaluda do hinewe three do prilawe dito pa tadeba kaplawe da go tinyale lisoswe loli tekatru le mewe po Israel bolota alo loli pune ta three mid obane ta plata deba do bati ne tole lisoswe athopu sekone da patibawe ta three way ni ma two play ba da plabata de ba megi di le owe ba sukina gi ka sa Yeshu Christ ti pa ne pe me po ti pa le do tne to ta le ka sa Yeshu Christ tui ho la ho da yo da ta ti kwa thami Yeshu Christ tui a redo le manu ho le akimi de me Yeshu Christ tui hi pa manu le thami de me Yeshu Christ tui hi pa ta mula manu le la sukta de khala me we Yeshu Christ tui ne redo le manu le me kwa we da le support si khwi da khisi ne pati ba we da le pale nu lo we da le ta lo so free bula ka sa Yeshu Christ tui ho la ta we ne me we clear a tho do mu we da bo amma tho solo pogo le plo ya bla lo sa di besida do api anyane ta we ni me we da ta redo katelo pasuki na gida poti da pa patinya la ta alo li pune pakanu lo we da le de so sri le me we ta lo so sri bu thi ba pasa do me we da poti da pa lo ta alo tho pune da kasa Yeshu Christ three way ni master pa di to da pakale nu lo we da le ta lo so sri o do ta real da ka sa yu khoplo kasa Yeshu Christ three ni lo Dota kimi de mila Yeshu Christ three hi pa manu le pame kwa wa da sabu kisi tara kisi kini patinya wa da le dana le popwe udo pasani do phui ka solo patinya da do pano khoni do ti so ta le ti sri ne ki akhobnyo ne po oweda da full assurance of faith me wa da dana le popwele pami pati pale bata ti so weda le ka sa Yeshu Christ three ho da ka sa Yeshu Christ hi pa da so da sri le pakanu lo weda le da lo so sri puni la da ta thami de mi le Yeshu Christ three hi pa da mula manu ne me ko lo sabu kisi tane pati ba weda le tegadi ka da ba do mo pa hi kha pata mula ta olo ki egedi pole asipata ne me pa akal dola pe ne pati ba weda le ta mula akhala ta olo da awe hi weda ta mula le ba khala ta olo mun ne me kwa ga dai le li Hebrew sabu to si nui ne pati ba weda le do ata deba do ata thoni yetino tolaba I will never remember their sins and their lawless deed no more ta we ni me we ka sa yu ata olo lewe da ka sa Yeshu Christ thui ne ora yu ata olo le yetino tola ata deba la ba ora or certainly ira hi weda ta to hi ba i la
မောပကတိညာလကဆိုင်ယေရှုခရစ်အသွီမတ်စပါလပကလေနူလဆူယူအိုလတာသူဒူတော့ဟီပွားဒါနာလလပပွဲလတာတိစောပတာတဲ့ပါတော့တာမူလာလလပပွဲလယူအတာအလောအလောနေကေမောရဆွေကလူသာစုပွဲခေါ်ဒီနော်တဲ့ပါဝဒမကောဘလနသွီခုနေတော့ပမီပါတိပါလေလဲနူလောပါဝဲဒါလကစားယူအိုအလောဆောဖရီဒီနေ့တော့ပဒုန်နေပါဝဲဒါတာပလာတာတဲ့ပါလလပပွဲဒီနေ့တော့ပူရတာမူလာလကစားယူကသပိနောကွေဝဲပတာတဲ့ပါလလစစ်စနေလောအဘလူဒမဆွေတော်မဆပပကမေပါတိပါလေတနေတလအသွီဆောဆွေဝဲနေကေလခရိတ်ဆိုင်ခေလာစစ်ပကနာပါရအာမင်